الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, muhterem musulmanlar, yaqın arada oktâbr ayınıñ 28-ni 29-na bağlağan gecede, çarşenbe kününi cumaaqşamı kününe bağlağan gecede Mevlüt gecesi olacaqtır, inşallah. Mevlüt gecesi, Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ bu dünyağa kelgen gece demektir. Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 571-nci senesi Rebiül-evvel ayında bu aynıñ on ekinci gecesinde bazar ertesi künü dünyağa kelgen edi. Bu vaqıtta Peyğamberimiz dünyağa kelgende em yaşağan Mekke şeerini ve etrafında araplar yaşağan devrelerde, em de bütün dünyada insanlar qara asırını yaşay ediler. Em inanç tarafından, em de muamelât, yani insanlarnıñ bir-birine davranmaları, ahlâq qaideleri bayağı bozulğan edi. Bir tek Allahqa olğan inanç zayıflağan edi dünyada ve insanlar olur-olmaz yaramay işlerni becere ediler. Mekke şeeriniñ özünde, yani bir Allahqa inanılmaq içün kene ki yapılğan ve keneden İbrahim aleyhisselâm tarafından qurulğan binada, Kâbede, 360-tan ziyade put bar edi ve insanlar anda kirip etrafında putlarğa tabına ediler, Allahqa tabınmaq yerine. Em araplarda, em başqa yerlerde, başqa milletlerde qabilecilik, milletçilik yayılğan edi. Er kes öz qabilesiniñ tarafını tuta edi ve umumiy insanlarnı birleştirgen bir ideologiya yoq edi. Şu cümleden, er küçlü insan zayıf olğan insanlarnı eze edi, zulum yapa edi, olarnıñ aqqına kire edi ve insanlarnıñ ahlâqını ve cemiyetniñ ahlâqını ve iqtisadiyatını bozğan er türlü menfiy işler çoq, çoq işlene edi. İçki içile edi, qumar, yani azart oyunları oynala edi, faizge para berile edi ve alına edi ve zina yapıla edi. Evlenmeden cinsiy munasebetke kire ediler er kişiler ve qadınlar ve bu da insanlarnıñ maneviyatını aman yaman boza edi. Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu devirde dünyağa keldi ve büyük bir vazifenen keldi, bu insanlarnı, bütün bu halqlarnı kene bir Allah inancına çağırmaq ve olarnıñ bu vaziyetini doğrulamaq içün. Yüce Rabbimiz Özü Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellemni yetiştirdi. Özü onı günahlardan temizledi ve günah yapmaycaq bir göñül berdi oña. Ve oña köre de Peyğamberimiz bu yaman qara asırda doğğanına baqmadan, bütün bu günahlarnıñ iç birisine bulaşmağan edi. Yani er daim ter-temiz balalıqtan berli Yüce Rabbimiz onı öyle tuta edi. Ve niayet, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına kelgende, oña peyğamberlik vazifesi berildi. Peyğamberimiz eñ yaqınlarından başlap, qoranta azalarından soñra eñ yaqın, işte, emcelerini, ağalarını dinge çağırıp, daa soñra qabilesini çağırıp, daa soñra araplarnı ve kelgen, onıñ yanına kelgen bütün insanlarnı dinge çağırıp, bir Allahqa inanmağa çağırıp, bu dinni yaymağa başladı. Tebliğ vazifesini başlağan edi ve böylece 23 yıl devamında İslâm davasını kütip, O yaşağan, yamanlıqlar içinde boğulğan cemiyet içinde inqilâp yaptı, revolütsiya yaptı. Yani insanlarnı büs-bütün deñiştirdi. Eñ yaramay insanlardan eñ yahşı insanlar cemiyetini peyda etken edi. Ve bu kene de Peyğamberimizniñ missiyasınıñ, onıñ tebliğ vazifesiniñ ne qadar müim olğanını, ne qadar büyük olğanını bizge köstermekte. Ve bu ne qadar büyük bir nimet, ne qadar rahmet olğanını bizge köstere. Ve Yüce Rabbimiz Allahu Teala hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede, Enbiya suresiniñ 107-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ey, Muhammed! Seni yalıñız alemlerge rahmet olaraq yolladıq. Yani bütün bu yamanlıqlar içinde olğan, yollarını şaşırğan, cennemge kitecek insanlarnı qurtarmaq içün, bu ve kelecek nesillerdeki insanlarnı qurtarmaq içün seni yolladıq, dey Yüce Rabbimiz Allahu Teala Peyğamberimiz içün. Ona köre de bu, elbette, Peyğamberimizniñ yollanılması büyükten büyük bir nimettir. Bunı hatırlamaq kerekmiz, elbet, ve buna köre de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem'i bir-birimizge añlatmaq kerekmiz. Ve böyle Peyğamberimizni añlatmaq, nasıl insan olğanını, nasıl büyük vazife yapqanını añlatmaq içün eñ güzel vesilelerden birisi de onıñ doğğan gecesi, Mevlid gecesidir. Mevlid gecesinde çeşit türlü tedbirler yapılır, Peyğamberimizge salâvatlar ketirilir, ibadet yapılır ve insanlar Peyğamberimiz kim olğanını böylece añlar. Ve güzeldir, elbet, dinimizge köre bu geceni faydalı şekilde keçirmek, ibadet yapmaq, aytqanımız kibi, salâvat oqumaq, Peyğamberimizniñ siyerinden, yaşayışından oqumaq, nasıl bir insan edi ve neler yapa edi, nasıl cevap bere edi ve saire. Ve oña buna bağışlanıp bir merasim keçirmek, bu da güzel bir arekettir. Amma daa faziletlisi, daa güzeli odur ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge tabi olmaq, Peyğamberimizge uymaq ve onıñ köstergen yolu, sunnetine köre yaşamağa tırışmaqtır. Yüce Rabbimiz Ali İmran suresiniñ 31-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Resulüm, ayt, Eger Allahnı sevseñiz, maña uyuñız ki, Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Peyğamberimizni sevmek kerekmiz ki, Allah bizni sevsin ve günahlarımıznı bağışlasın. Allah soñ derece bağışlayıcı ve merhametlidir. Peyğamberimizgi nasıl sevmek mümkün? Onı ögrenip mümkün. Peyğamberimizniñ nasıl insan olğanını ögrensek, onı elbette sevecekmiz, çünki bizge o aqiqatlarnı ögretti. Taberaniyde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Ümmetim fesatqa ketken zamanında kim menim sünnetime sarılsa, kim menim kibi yaşamağa tırışsa, oña şehit savabı bar, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şehitler ise bilgenimiz kibi cennetlik, cennetlikler ve cennette alâ maqamda, yüksek derecede mukâfat alacaqlar inşallah. Peyğamberimizge tabi olmaq kerekmiz, onıñ sünnetini yaşamaq kerekmiz. Amma bunı nasıl yapmaq kerekmiz? Onıñ kibi olmağa tırışıp, Peyğamberimiz kibi areketler yapmağa tırışıp, onıñ sünnetlerini yerine ketirip. Eñ evvelâ din esaslarına inanıp, Peyğamberimiz inanğanı kibi biz de din esaslarına inanmaq kerekmiz. İç şübesiz, eger bir de musulman, Men Allahqa ve ahiret kününe işanam, amma namaz qılmayım, oraza tutmayım, zekât bermeyim, haram ve halâlnı ayırmayım, faiz, içki, qumar ve diger yasaqlardan uzaq turmayım, yalan, ğıybet, haset ve diger ahlâqsızlıqlar olğan bir ayat yaşayım, dese, bu böyle olmaz. Çünki Peyğamberimizge tabi olmaq, Allahqa ve ahiretke inanmaq, yürekteki bu iman musulmannı güzel ve dinimizge köre Peyğamberimiz köstergeni kibi yaşamağa sevk etmek kerek, tırıştırmaq kerek, elbet. Ve oña köre de Peyğamberimizge tabi olğan, sünnetini yaşağan bir musulman er daim bergen sözünde turmaq kerek. İşanılğan insan olmaq kerek. Bir kimse oña bir vazife berdimi, bir şey işandımı, onı yerine ketirmek kerek, hıyanetlik yapmamaq kerek. Yapqan işini sağlam ve qusursız yapmaq kerek. Bir böyle insan er türlü yamanlıqtan. Ve er türlü zarar berici şeylerden uzaq turmaq kerek. Ve er daim faydalı işler, güzel işler becermege tırışmaq kerek. Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, sayğılı musulmanlar, keliñiz, Peyğamberimizniñ talebeleri olğan sahabelerniñ izinden ketip, Muhammed ümmeti, Peyğamberimizniñ ümmeti olmağa tırışayıq. Böylece, Peyğamberimiz özü doğğan kününi qayd etmek içün, Allahqa şükür etmek içün bu dünyağa kelgeni manasında oraza tuta edi bazarertesi künleri. Aysa biz de ibadet etip Peyğamberimizni bir vesile olaraq bu gecede hatırlayıq, onıñ kibi olmağa tırışayıq. Ancaq bu gece degil, er daim Peyğamberimiz aqqında bir şeyler ögrenip, onıñ kibi yaşamağa tırışayıq. Er birimiz içün yaqınlaşqan Mevlid gecesi mubarek olsun inşalla ve güzel musulman olmağa, Peyğamberimizniñ izin izninden ketmege, onıñ sunnetini kütmek içün bir vesile olsun inşalla. Ve hatırlatam, sayğılı cemaat, namaz qılğanımızda, namazğa kelgenimizge, kelgenimizde, ortada hastalıq olğanı içün tedbirli olayıq, Maskalarımıznen keleyik, namazlıqlarımıznı ketireyik, sereyik ögümizge. Namazğa turğanımızda bir yarım metr aralığımız olsun, bir-birine yaqın turmayıq. Bu hastalıq bizge ve yaqınlarımızğa ilişmesin. Ve cumadan soñra da uzaqtan bir-birimizni hayırlayıq, cuma hayırlı olsun dep aytayıq, qol tutuşmayıq, quçaqlaşmayıq inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizni güzel künlerge yetkizsin, hastalıqlardan uzaq eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى.